Ŋa LC Ɲawo Komba. Ŋa Sandu UDP bee kontoŋ. Ŋa URR UDP ŋa i bee kontoŋ. Ŋa kontondiroo, ŋa a kerekere ŋa a dii n na alifaa baa la, miŋ mu Amadu Kora ti. Nte la diyaamoo, a be ke la tenturoo le ti. Ka n na UDP-nkoolu tentu, minnu be Sandu, minnu be URR. N si Mister Dramé Ibrahima, n na chairmanoo Italy, ŋa a kontoŋ. N be a tentu la, n be a jayi la. N be n faŋo teeroo, miŋ mu Kemo Sise, n be a kontoŋ na baake. N kontaanita baake ka naa Sandu jaŋ. Ŋa Kemo Sise, ŋa a loŋ, n maŋ a loŋ politikoo kono. N be Kemo loŋ na waatoo miŋ na, 1995, ŋa a loŋ Bakaw. Ŋa Kemo loŋ moo le miŋ ye a loŋ ko, a ye bankoo kanu, surtout Sandu. Kabiriŋ n dunta politikoo kono, ŋa a looɲaa je United Democratic Party kono. A be faasaaroo miŋ ke kaŋ UDP, surtout Busumbala. A maŋ wuluu daminto, a ye jee dookuu. Anduŋ n jikita fanaŋ ko, Sandu jaŋ fanaŋ a be dookuwo ke kaŋ jaŋ ne. N be Amadou Deme kontoŋ na, n na UDP la veteranoo le mu. N be a fo la Kemo ye ko, a ye miŋ ke, a ye national salvation ke United Democratic Party. Kabiriŋ UDP ye 28 years soto, n ŋa a miira kunuŋ ne fo kunuŋ-koo, party leader ye statement o bondi, ka UDP juuraa a ye sanji 25 soto. Party leader te jaŋ, a be America le. Bari ɲiŋ ne mu UDP la first gathering ti kabiriŋ wo keta, National Executive members olu benta daameŋ to, surtout National President, Aunty Yann Dabo Yatou Gaye. Woto ɲiŋ mu national programme olu ti miŋ ye a loŋ ko Kemo ye a kerekere United Democratic Party. N be n baa Silla kontoŋ na baake. Bayiri ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko fo ŋa n miira, kabiriŋ Amadu Kora diyaamuta jaŋ, a ye n hakkiloo murundi baake, surtout Sandu la jaŋ. Sandu jaŋ 2011, niŋ party leader naata jaŋ, ŋa mitinoo soto Sandu, Daasilaame. Wo siloo la n niŋ Solo Kurumba ɲolu le be jee. Party leader ye n kumandi, a ko n ye ko n lafita i niŋ Dembo by force, aniŋ Lamin Dambun Diba, aniŋ Solo Kurumba, pour alitolu ye this part of CRR, ali si a too. Party leader cross-ta, a taata Kantoora ɲolu maafaŋo la. Nte niŋ Lamin Diba, Dembo by force, Solo Kurumba, ali la Sandunkoolu, ntolu le jaŋ dookuwo ke. Woto niŋ UDP taata fo sanji 28, fo i la maayandiŋolu ye reflect ali la moolu to, surtout minnu mu ali la fallen comrades ti. UDP mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko a meeta. Fondinkeelu ye niyo soto ɲiŋ partiyo kono. Bayiri a fo le, Solo Kurumba ɲolu fele i banta. Bari ŋa a loŋ ne ko a diŋolu be baluuriŋ. Wolu siifaalu minnu be partiyo kono, wolu fanaŋ mu partiyo la founding fathers le ti. Bii a dimmusoo miŋ mu Awa Tambadou ti, a fele partiyo kono. Woto ɲiŋ partiyo mu partiyo ti miŋ ye a loŋ ko a ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto. Amadu ye miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Ntolu la moo jamaalu be jee minnu Sare Fadera ɲolu ti, Uncle Lopi ɲolu. Ɲinnu le UDP tutu URR jaŋ, Sare Fadera ɲolu. Wo jamaanoo koleyaata baake. I niŋ Sinkulu Ɲaasi ɲolu. Woto bii niŋ Sinkulu Ɲaasi ɲolu te baluuriŋ, i la dindiŋo be jaŋ ne miŋ mu fenke Tarawele, Baba Ɲiŋ Tarawele ɲolu ti. Woto niŋ ntolu loota partiyo kono ka diyaamu, a ka ntolu hakkiloo murundi baake le. Moolu miŋ je ko Amadu Dem ɲolu siifaalu, minnu ye ɲiŋ partiyo tutu jaŋ, N Ba Silla ɲolu. Woto niŋ ntolu siita loota plateformoo kono, n be wolu tentu la ŋa i jayi, ka i la lookaŋo ɲiŋ ka a yitandi moolu la. Minnu fanaŋ cross kapeta, n na national president be jaŋ ne, ate be welcoming remarks dii la wolu la le, minnu dunta partiyo kono. Bari nte fanaŋ as campaign manager, n be i tentu la baake, n be i jayi la, i ye miiroo miŋ soto ka naa duŋ United Democratic Party bulu. N be a fo la i ye ko ɲiŋ partiyo le mu i yaa ti. Yoo, Ɲawuru ye n hakkiloo bulandi Kawdi Danjo la, a la dimbaayaalu. N be i fanaŋ tentu la, n be i jayi la. N be n na karafaroo ɲiŋ kutakutayandi la rek. ka a yitandi i la ko i la parti miŋ mu United Democratic Party ti, saayiŋ n ka naa duŋ 2026 proper election campaign o kono, wo be ke la next year le ti. N be a je la ko Sandu a mu UDP le ti, anduŋ ŋa a loŋ ko UDP wo le be gaɲe la jaŋ. Bayiri ceemoo ɲolu ye dookuwo commence, ko Jawara ka a fo ɲaameŋ. I ye operation o miŋ commence, ntolu ŋa wo operation o ŋa a je le, anduŋ a seereyata n na le ko operation ne miŋ ye a loŋ ko a be UDP wati la 2026, inshallah, Ceemoo Siise a baraka baake. Ali bulu. Ɲawu, MC. Yoo.